tecbeḥ ddunit, lemmer ulac yir tiṭ neɣ timetti, lemmer dduklen lɣaci. Ay tecbeḥ tdukli bla lxiq d usemmiḍ, win ḥafan yehlek lɣiḍ. Ɣas d aɛdur, ṣebreɣ lḥiɣ nnuɣeɣ, nḥafeɣ lesnin di tesdawit. Ɣef tikti-w d yiswi-w ad t-nawḍeɣ, s lebɣi-w ad tbeddel teswiɛt. Ayen ssarmeɣ ziɣen d targit, ttwaḥeqreɣ imi d ameɛdur. D timetti-nneɣ i d tamesbaṭlit, ttwawteɣ s umdan bu leɣrur. Di lǧameɛ i d-ufiɣ iɛuyer-iyi, ibedd-d deg wudem-iw d aɛdaw-iw. Yetbeɛ yir arfiq ma d nekk yugi, iqerḥ-iyi wul-iw d idammen-iw. Wi xedmen lxir di ddunit, d win ay afen azekka, ad yeqḍu ṣṣbeḥ i tmeddit, asma t-yejmeɛ uẓekka. Yelha lxir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Masinisa. Ma d kunwi, atan arraw-nneɣ ad ruḥen ad d-dawin, ad d-uɣalen, u ncallah ad d-asen ɣef iḍarren-nsen. Ncallah ya Rebbi. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-inek a Si Ɛumer. Tanemmirt a lxir. Bɣiɣ ad k-iniɣ yiwen n wawal, lumeɛna kukraɣ-k aṭas. Ulac uɣilif, a mmi, atan ɣur-k awal. Semmeḥ-iyi ɣef wayen i xedmeɣ di ccarika. Ẓriɣ ḍelmeɣ-k. Ndemmeɣ. Ur ad d-yerni ass n d ass-a. A mmi, ayen n diri, ncallah d ayen iɛeddan. Ad nessirem lxir si ar zdat. Ɛeṭṭik ṣṣeḥḥa a Si Ɛumer. Lxir-ik d ameqqran. Lxir n Rebbi. Iḥeqqa, theggam iceṭṭiḍen-nwen, dduzan-nwen, neɣ arma d azekka ṣṣbeḥ daɣen? Ad swejdeɣ-asen kullec, kullec ihegga. Nekkini nniɣ-as lḥaṣul ɣur-wat i tettu. Tawacult yedduklen i lxir, ncallah. Nekkini ad iyi-tsul. Ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ ciṭuḥ. Iberdan d laman a Si Ɛumer. Rnu ciṭuḥ a Si Ɛumer. Mazal lḥal. Ala a mmi, nekk ad ruḥeɣ. Lxir, ncallah, mi ara d-tuɣalem teḥlam, ad nemlilit akk dagi, ad d-awiɣ tawacult-iw, ad nexdem lweɛda meqqren. Ma mreḥba yes-wen. I lxir. Nǧiɣ-awen ihi lehna, nekkini atan yettraǧu ucufir. Ad isahel Rebbi. Ruḥ d tayeḍ. Ruḥ di lehna. Twalam, d bab n lxir. Alḥemdullah, yelli Rebbi tiwwura. Ama ad ken-cedhiɣ a tarwa. Ur tqelliq ara yemma a Kaysa. Am ass-a ad d-nuɣal ɣef iḍarren-nneɣ, u ad ifak fell-aneɣ wayen ur nelhi. Ncallah a mmi. Ɛni tugadeḍ a yemma ur d-nettuɣal ara? Ay a ccafuɛa! Ncallah tiswiɛin am tigi ad dument fell-aneɣ. Ncallah. Ncallah. Lameɛna ur tettut ara iman-nwen. Azekka irǧa-ken ṣṣfer. Lawan n tguni. Mazal ur tekkirem ara, yak? Afus. Azekka zik ara nekker. Iya, la nruḥ zik. Atan ṭṭfen deg-s wawal. Lḥaṣul, tirga lɛali. Ay iḍ ameggaz. Acḥal ferḥeɣ imi yefka Yidir laman Si Ɛumer akked Masinisa. Ad d-fkeɣ akk lmeǧhud-iw deg uxeddim. Akka meqqar, ad jemɛeɣ ciṭuḥ n yedrimen, u ad xedmeɣ tameɣra. Acḥal ḥemmleɣ ad d-yaweḍ wazekka. Azekka ad d-xeḍbeɣ tin ḥemmleɣ. Acḥal i tettɣaḍ meskint. Ladɣa mi yi-d-tehder ɣef baba-s. Teḍra-yas meskint am ugujil. Meɛna, ẓriɣ ulac acu ara tt-ixaṣṣen yid-i. Acḥal tt-cedhaɣ. Nawal. Ur drewceɣ ara. Nekkini ur drewceɣ ara. Dayen ur tt-yuɣ wacemma. Mačči d taderwict. Ṣaliḥa d wergaz. Ad ten-ferqeɣ. Akken ma tellam. Ad ken-ferqeɣ. Acu yuɣen? Yenɣa-yi usemmiḍ. Ad tefriwiseɣ. Ad tefriwiseɣ. Yemma. Acu tebɣam? Tixret-iyi! Tixret-iyi! Beɛdet-iyi! Acu tebɣam ɣur-i? Abbuh! Abbuh! Tixret-iyi! Mmi, anda lliɣ? Mmi Ḥebbu, Nasim ɛzizen, mmi d argaz. Mmi, Nasim, ur tesɛiḍ wi t-yifen, yezmer iman-is. Xemmus fell-as. D mmi Nasim, d argaz. D axeddam n ccarika, aselfan. Mmi d axeddam n ccarika. Mmi d axeddam n ccarika. D axeddam n ccarika. Mmi d axeddam. Atnid, atnid anda ddawaren, atnid. Ah oui, ṣafi dagi ddawaren. Acu tennam kan i d-nṭeq tura? Anef-as, mačči ɣas-a. Ad nesɛu fell-asen plus de renseignements. Bonne idée. Oui, bonne idée, oui. Sseɣyin-d rrehba ɣef temdint. Ruḥet a tarwa, salmin ɣalmin, Rebbi fell-awen d aḍmin. Ruḥet a tarwa s ḥellu-nwen, ad ken-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir, ncallah, amin. Ncallah, ncallah. Amin, amin, a Sidi Rebbi. Furkat lekwaɣeḍ-nwen, ah? Yerna a tarwa, ma twalam ad tedduxem di l'avion, awit kra n tɛeqqayin n lqareṣ a Busiɛd. A Dda Ɛmer, d lawan ad nserreḥ. Acufur atan aɣ-yettraǧu. Akka ihi, kuni d abrid. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ad isahel Rebbi a tarwa. A tarwa. Akka, normalement dayen, Aql-i wejdeɣ. Atan a Samir yewweḍ-d wass-nni tettraǧuḍ. Nawal ahat tetqelleq. Ɣef ad as-ssiwleɣ. Ɛelxir a Nawal. Amek telliḍ? Ahat tetqellqeḍ? Ula d nekk tqellqeɣ. Neɣ theggaḍ ɣer lqahwa? Yerbeḥ. Ala, ula d nekkni newjed. Tura ara nruḥ. Yerbeḥ. Ula d nekk ḥemmleɣ-kem aṭas. Yerbeḥ. Amek a yemma, dayen twejdeḍ? Wejdeɣ a mmi. Ay a lxir-is, ay a lxir-is, yemma ad ixdem axxam. S teɣzi leɛmer-im a yemma, d kemmini i d-isekkren almi wwḍeɣ d argaz. Teqqar awal akked lwajeb-iw kan i xedmeɣ a mmi. D lwajeb-iw, ur ttɛawad ara i wawal-agi. Akka, i baba anda-t? Tura ad d-yali. Ad t-nraǧu, ihi. Ihi, ad nruḥ weḥd-neɣ. Ayya, wihi, wejdeɣ. Ad nruḥ. Ayya, ad nruḥ. Yalla. Tḥar, tḥar. Ur ttagad a yemma, ur ttqelliq ara iman-im, ad teḥlu. Ur ttagad a yelli, ad sɛiɣ i sɛiɣ ay iɛeddi. Am iniɣ, ruḥ ɣer texxamt-im ad testeɛfuḍ, mi d-yeḥqen ad m-d-ssawleɣ. Nekk ad ɛeddiɣ ɣer berra ad d-heggiɣ ayen ilaqen. Yya-n a yemma, ad kem-awiɣ ɣer texxamt ad testeɛfuḍ. Ad yili tura yeddimaṛi, neɣ? Deg mi iruḥ amkan-agi yuɣal d ilem. Ḥusseɣ am akken ulac wi yellan akk daxel-agi yakk. Ncallah kan ad terréussi l'opération-ines dayagi. Ad d-yuɣal ɣef iḍarren-is. D ayagi i ssarameɣ. Neɣ xas ma ur terréussi ara, maɛlic. Ɛyin kan i ttwaliɣ lɛib-ines, ur ttwaliɣ ara. Ḥemmleɣ-t kan akken yella. Awi-d kan ad d-yuɣal. Asmi tura cedhaɣ. Annaɣ a Rebbi, tqellqeɣ ɣef yemma. Yuɣal-itt-id lehlak-is. Meɛna, ḥemdullah kan yella xali yid-i, ibedd yid-i. Tili akka terwi. Ḥareɣ melmi ara d-yaweḍ Samir. Ad thenniɣ u ad tefreḥ yemma. Limer ur yi-yeǧǧi ara baba, tili mačči akka ara teḍru yid-i. Amek akken d-tenna yemma, yeǧǧa-kem 5 snin di leɛmer-im. Ah, Rebbi semlil-iyi akked baba. Ad k-isemmeḥ Rebbi a baba. Wa k-isemmeḥ Rebbi a baba. Ulac wi yellan. Ay usemmiḍ. Ay usemmiḍ. Yersen ifassen-iw. Yersen iḍarren-iw. Yemma. Ttɛeddin medden. Atan ttɛeddin akk medden, atan. Amana, ssiḍen anwa i d-imuqlen. Weḥd-i kan ay lliɣ. Ssiḍen anwa i d-imuqlen. Meɛna, nekkini sɛiɣ argaz-iw, argaz-iw. Ad iruḥ, ad iyi-yawi yid-s. U ad cebḥeɣ am ssid. Ad cebḥeɣ am ssid. Ad iyi-yawi s anda akken ur yi-iẓer yiwen. Mbeɛd, mbeɛd, mbeɛd. Ad iraḍi Ṛebbi, a mmi, ad d-iger lisan. Ḥemdullah, ya Ṛebbi temlal tasa d way turew. Lḥemdullah, ma qqaren win iṣebbren yettnal. Lferḥ ferḥeɣ, ad ruḥen ad dawin. Ma ad ten-icedhi wul-iw. Ah, Ṛebbi err-iten-id ɣef iḍarren-nsen. Nekkini ḥareɣ melmi ad ten-waliɣ la leḥḥun. Ncallah. Nekkni ur numin ara s Ṛebbi ad ruḥen ar da dagi neɣ ad dawin, ad d-uɣalen s tezmert-nsen. D acu, ass-nni, ilaq ad nexdem lweɛda tameqqrant u ad neɛreḍ taddart kamel. Meɛna, a tamɣart, ugadeɣ ad txedmem ad qqimen dinna. Ala tagi ur ugadeɣ ara. Tarwa-nneɣ d tarwa n laṣel. Tagi ur tt-xeddmen ara. Nekkini ur cukkeɣ ara ad tt-xedmen tagi. Portable-agi i d-ifkan Masinisa ur ɛad i d-yesfaqeɣ. Allô? Anwa keččini? Ah, Si Ɛumar. Labas? Alḥemdulillah. Melmi kan i n-ruḥen, ah? Amek? Aql-i akk s tmeṭṭut-iw d tmeṭṭut n gma. Neɣ d lxir kan? Acu? Oh. Xedmen l'accident deg ubrid? Neɣ mačči grave? Grave? Amek, l'accident, wi ixedmen akka l'accident? Ah, ma la twalac-nni ara d-iqqar. Ih, mačči grave. Asefhem-iyi d acu d l'accident-agi. S tkeṛṛust, s tkeṛṛust. Ad d-iqqar grave. Ay arraw-iw imeɛḍar, truḥem ad tawim tala n l'accident. Ur zmireɣ ara ad dagi. Melmi yexdem l'accident, mmi? Twalam l'accident, yezmer yeḍra acu t-yuɣen après ça. Argaz-iw, argaz-iw. Iyyamt, iyyamt, ad nmuqel wa ɣ-issiwḍen ar sbiṭar. A Sidi Ṛebbi. Anɛam. Mselxir fell-awen. Ya Si Manu. Nekkni d inexḍaben. Neɣ wagi d axxam n Nawal? Ih, d axxam n Nawal. Kecmet, mreḥba yes-wen. Ad ig Ṛebbi ad tsellmeḍ. Ṣaḥit. A yemma, nihni i umi sliɣ, nihni i d-yewwḍen. Ahat d nutni. Ur ttagad a yelli, ad tɛeddi akken ilaq. Ncallah a yemma. Ṣaḥit a yelli ɛzizen. Ala kemm i sɛiɣ. S teɣzi n leɛmer-im a yemma. Mi ḥerz a yelli. Imi tenniḍ a gma, nusa-d a lxir, nusa-d ad ken-naseb. Mreḥba yes-wen, ya ɛeslama-nwen. Nekkini d xali-s n teqcict. Ahat yeḥka-yawen-d mmi-twen ɣef baba-s. Yeḥka-yaɣ-d, neẓra taqsiṭ. Umeɛna neɣ yemma-s tella? Ih, tella. D acu kan, deg wasmi tferq d wergaz-is, tuḍen ciṭuḥ. Ad s-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah. Umeɛna taqcict ilaq ad tt-nẓer. Ncallah. D acu kan, keččini ur yebɛid ara wudem-ik fell-i, yella anda i k-ssneɣ. Yezmer lḥal. D tidet, ttemcabin akk medden. D tidet. Smeḥt-iyi kan. Smaḥ, smaḥ. A Nawal! A Nawal! Merḥba yes-wen. Mselxir. Ahat yebɛed ubrid s kra, neɣ xaṭi? Akka, cwiya kan. Merḥba yes-wen. Mɛaz Rebbi. Ḥamid. Jeǧǧiga? Ḥamid, mačči d argaz n weltma d amezwaru. Tagi d Tiziri. Arǧut, arǧut. Ur fhimeɣ acemma nekkini. Tiziri d yelli. Tiziri a Ḥamid, ih, teǧǧiḍ-tt d tamecṭuḥt, attan tura d tameṭṭut, Allah ibarek. Amek a baba? Amek akka tagi d Tiziri d yelli-k? Tagi isem-is Nawal, mačči Tiziri. A Tiziri, nekkni kan i s-yessawalen Nawal. Tagi d Tiziri d yelli-k. Ay Ḥamid, acu txedmeḍ deg yelli-k-nni? Ay Ḥamid, acu txedmeḍ deg yelli-k-nni? Terwiḍ ddunit-is! Terwiḍ ddunit-is! Acu txedmeḍ, acu txedmeḍ deg wanddal? Acu txedmeḍ a Samir? A Samir, d kečč i d gma-s n baba. Amek? Ḥamid! Ḥamid, ini-d, nṭeq, hḍer! Akka Ḥamid, akka. Akka txedmeḍ deg-neɣ, twalaḍ? Akka a baba, yak. Akka, neɣ? Akka txedmeḍ deg-neɣ, Ḥamid. Akka. Ur d-tessefraḥ ara lḥala. Kul kina a Nassim, tufiḍ-iyi-d aql-i tqellqeɣ. Ih, lukan ad teẓreḍ nekk. Acu yella? Acu yella? Serreḥ-iyi! Anwa kečč? Serreḥ-iyi! Kaysa i k-ixedmen akkagi? Kaysa i k-yesdewjen akkagi? Kerheɣ-tt. Ur tt-ḥemmleɣ ara. Anda-t uxxam-is? Mačči d wa. Mačči d wa. Wagi, d kemm a Kaysa? Walaɣ-kem-in. Walaɣ-kem-in a Kaysa. Ass-a tmeṭṭuḍ. Ldi tawwurt a Kaysa! Ldi-tt ad nemsefham nekk yid-m! Tugi ad teldi tawwurt! Tewḥec-iyi! Tewḥec-iyi Kaysa! Ad kem-ṭṭfen ifassen-iw! Ad kem-ṭṭfen ifassen-iw! Ad kem-xenqeɣ! Ad kem-reṭleɣ akken d tamuddirt! Akken d tamuddirt, ad kem-reṭleɣ a Kaysa! Tatan! Tewḥec-iyi! Tugad-iyi! Ad tt-nɣeɣ! Ad tt-nṭiɣ d tamuddirt! Tugad-iyi! Tewḥec-iyi! Genou. Je. Mačči d ayen isehlen. Tewɛer tiyita-agi. Rebɛa deg yiwet twacult, mačči d ayen isehlen. Wagi icebbeḥ Rebbi ɛad ad tt-yagi, neɣ ala? Justement, cfiɣ fell-as a ṭṭbib. Akka. I wayeḍ-nni nniḍen anda-t? Atan dihin. Ilaq ad naweḍ ɣur-s winna, atan grave winna. Oui, apparat. Ad sen-d-yawi Rebbi ccfa. Dayen, yewweḍ leɛfu Rebbi, ncallah akka ad selken wiyaḍ-inna nniḍen. Yerḥem Rebbi. Masinisa. Aɣilas, Aɣilas. Lbussan. Ɛmer, anida yella? Ɛmer, balak iruḥ ad d-isɛeddi ṛṛadyu. Ya txedɛeḍ-iyi, Ɛmer, anida telliḍ? Aɣilas, Aɣilas.